Mediante un operativo efectuado por la Fuerza Naval del Distrito Pacífico, en coordinación con la Policía Nacional, se incautaron 25 paquetes conteniendo billetes en dólar, encontrados en una lancha frente a las costas de Aposentillo, en el municipio de El Viejo Chinandega. En el operativo no hubo detenidos debido a que los tripulantes que transportaban el dinero en la lancha rápida se dieron a la fuga. Este operativo forma parte del muro de contención que se ejecuta para combatir el narcotráfico internacional y crimen organizado. Le dimos persecución y durante la captura vararon su lancha aquí en las costas y salieron huyendo. Sí, como resultado de eso, pues está el dinero incautado, que los organismos encargados de eso van a determinar la cantidad, una lancha tipo Bermuda, un motor 75. Bueno, esto es parte del plan de lucha contra el narcotráfico, crimen organizado y actividades conexas, ordenado por el comandante en jefe del Ejército de Nicaragua, que establece, en el caso de la Fuerza Naval, realizar operaciones conjuntas y coordinadas con nuestros hermanos de la policía. Yo pienso que Nicaragua pone manifiesto que seguimos haciendo el muro de contención, que seguimos combatiendo al crimen organizado, a la narcoactividad en coordinación con nuestros hermanos del Ejército, y yo creo que eso es importante, pues. Dos instituciones combatiendo el crimen, combatiendo a la delincuencia. Información y entretenimiento.